Oke, alin, ita-boot nia naran saida? Ha'u-nia naran Ana Domingas da Costa Sequeira. Ana Domingas da Costa Sequeira. Naran baibain sira bolu hanesan? Nina. Nina. So, iha tinan hira mak alin hela iha Casa Vida? Iha 2015. To'o? To'o 2017. So tinan rua? Sin. Ita-boot hela iha Casa Vida. Sin. Por causa de incesto, loos ka lae? Sin. Ok. Agora, família ne'ebé mak halo violasaun ba ita-boot iha ona kadeia. Sin. Nah, ha'u iha pergunta ida hanesan ne'e. Iha ema barak mak ko'alia katak Casa Vida, além de halo servisu di'ak, ajuda vítima sira, sira mós iha programa ida ne'ebé ke hela uitoan, oinsá konverte labarik sira, timoroan sira, ou vítima sira iha ne'e, konverte ba protestante. Ita-boot sente hanesan ne'e ka lae? Sente. Ita-boot bele konta uitoan. Ita-boot sente oinsá, tanba sá mak ita-boot sente hanesan ne'e? Tanba, kuandu ami tama iha Casa Vida, foufoun tama Casa Vida, sira fó ami hanesan morál, fó konsellu, konsellu hotu ne'ebé sira fó, la'ós hanesan tuir hanesan ita-nia relijiaun katólika, hanesan kada vez domingu, ami husu atu bá misa, bá misa katóliku, maibé sira lori ami bá misa iha igreja protestante nian. Sira atu fó konsellu, hanesan tuir protestante nian, ami sente katak iha diferente entre ami-nia relijiaun ho sira-nia relijiaun. Maibé ita-boot la sente katak sira obriga. Ita-boot sente sira obriga ka, sira kria de'it situasaun ida ke ita-boot la iha opsaun? Sira la'ós obriga ami, maibé hanesan sira, hanesan kria hanesan buat hanesan tuir sira-nia relijiaun. Oke. Jadi ita-boot bele sente katak, oke, ha'u ko'alia tuir ema ne'ebé maka haree ita-boot nia situasaun. Ita-boot ema ida ke vulneravel tiha ona. Loos ka lae, ita mesak. Mundu tomak kondena ita-boot. Ita-boot halo sala, tanba ita-boot nia sala mak tun ba laran estraga fali duni ita. Ita-boot sente ka sira utiliza ita-boot nia vulnerabilidade ida-ne'e hodi atinje saida maka sira heliik hela i hakarak atu atinje? Sin. Ya? Sin. Promove protestante ba. Ita-boot sente nune'e? Sin. Tanba la'ós ha'u de'it mak ema barak hanoin hanesan ne'e, maibé ita-boot bele prova ida-ne'e loos ka lae? Ne'e loos. Loos, eh? Sin. Depois ida tan, ita-boot ko'alia katak, komu ita-boot hakarak ona muda relijiaun, sira sempre utiliza ita-boot nu'udar role model, modelu ba alin-oan sira seluk ne'ebé mak seidauk, ne'e ka? Sin. Hanesan sira uza ha'u, hanesan fó, hanesan ha'u tanba ha'u sarani ona, iha protestante, iha protestante ona, entaun sira sai foti ha'u sai aas, sai hanesan ema, hanesan foti de'it meninas ne'ebé hanesan Ezemplár. Ezemplár iha Casa Vida nia laran. Ita-boot nia hanoin objetivu sira foti ita-boot para atrai seluk ka oinsá? Sin, dala ruma ha'u tuur hanesan ha'u hanoin fali karik sai, tanba sai ona husi Casa Vida, ha'u la hela ona Casa Vida, ha'u hanesan tuur observa didi'ak katak dala ruma liuhusi ha'u, para ha'u bele hanesan liuhusi ha'u-nia moris, bele atrai ha'u-nia kolega sira seluk para hodi tama tuir protestante. Ita-boot mós ko'alia katak sira nunka ko'alia ho ita-boot nia família. Sin. Ita-boot de'it mak telefone ba ita-nia inan-aman. Sin. Depois inan-aman simplesmente hatete de'it dehan tama bá, i depois sai husi Casa Vida mak fila fali ba ita-boot nia relijiaun. Sin. Agora, ita-boot sira-nia inan-aman ne'e, sira husu de'it pergunta, iha tempu serimónia atu hahú ona. Sin. Hatán ka la hatán, mak ne'e de'it. Sin, sira antes ne'e, sira la ko'alia em privadu ho ha'u-nia mãe, ha'u-nia pai. Maksudnya sira mai hanesan, sira dehan hanesan kondena ho tanggal, ho loron ne'ebé ne'e sira mai atu komesa ona, atu sarani ona, atu sira mai to'o tiha iha, atu bá iha tasi-ibun atu hein sarani ona, sei husu. Amá ho apá sei aseita labarik ne'e bá tuir sarani ka lae. Entaun tidak mungkin ha'u-nia amá apá menolak kan, tanba ne'ebé iha oin ona. Entaun ha'u-nia amá sira aseita de'it. Maibé ha'u labele hatene ha'u-nia amá, ha'u-nia apá nia fuan katak atu aseita duni ka lae. Tanba buat ne'ebé sira organiza ne'e iha oin tiha ona. Sin, sin. Jadi ita sente katak klaru, Casa Vida iha duni papél di'ak ajuda imi, hakbiit imi nu'udar vítima, loos ka lae? Maibé iha tempu hanesan sira mós atinje sira-nia mehi sira atu konverte timoroan husi katóliku ba protestante. Ita-boot sente nune'e? Sente. Loos. Loos, eh? Loos. Tanba ha'u haree, kriatividade ne'ebé agora iha, hanesan kriatividade ne'ebé iha, komu dala barak ami-nia kolega sira balun ne'ebé hanesan ami, ami vítima, tama ba husu. Tanba saida ami atu hanesan tuir, hanesan halo devosionál, hanesan ko'alia, fai Maromak nia liafuan balun husu. Nossa Senhora iha ne'ebé? Entaun sira labele hatán ami-nia perguntas ne'ebé. Ami-nia kolega sira-nia perguntas ne'ebé iha, sira labele resposta. Kuandu sira lori imi ba igreja be protestante nian, imi perguntas hotu ka lae? Imi, tanba sá mak fala ami ba iha igreja protestante? Balun ami-nia kolega balun perguntas maibé sira la resposta. Sira dehan, sira hanesan berarti kan, hanesan liafuan ne'ebé simples de'it katak dehan ita-nia relijiaun hanesan de'it. Sira ko'alia hanesan ne'e. Sin, relijiaun hanesan de'it. Fiar mak tuir ida-idak nia relijiaun. Ya, agora fiar mak la hanesan, lori ami ba iha ne'ebá saida? Imi la fó fali respostas ne'ebá? Sira. Sira la fó imi oportunidade? Sin, sin. Sira tanba, kada vez, tanba sira mós iha loke hanesan igreja, kona-ba Casa Vida nian, church, Casa Vida nian, loke Casa Vida nia igreja, entaun domingu, domingu, ami sempre ba igreja ne'ebá. Igreja ne'e igreja katólika, protestante? Protestante nian. Protestante nian. Sin, sin. Agora ida tan, ha'u rona ita-boot mós ba iha liur, ba haklaken esperiénsia ne'ebé ita-boot rasik hasoru, i maluk balu hasoru iha Casa Vida, iha Timor, iha Austrália, ne'e? Sin. Ita-boot bele hatete objetivu sira-ne'e. Hanesan ne'e, ami ba, hanesan hatudu ba igreja, ba iha Church Revival iha Perth ne'ebá, hatudu, primeiru, ha'u konta kona-ba ha'u-nia istória, kona-ba ha'u-nia istória, kona-ba ha'u-nia moris hotu, depois kona mós, tanba ha'u iha ne'ebá ne'e kan ha'u sarani ona iha. Protestante. Protestante ona, sarani tiha ona. Entaun, sira ha'u ba iha ne'ebá, ha'u ko'alia kona-ba ha'u-nia moris, ha'u-nia istória ne'ebé ha'u iha, ha'u enfrenta problema ne'ebé ha'u iha, ha'u ba konta para hanesan. Agora ha'u komprende. Sira ba ne'ebá ha'u konta ba sira ne'ebé hanesan ema ne'ebé asiste ha'u haree, hodi ne'e para hodi hanesan atrai, para hodi fó suporta ba Casa Vida. Hanesan fó doasaun, fó igreja nian. So fó, ne'e ba igreja nian? Oh, ba igreja nian? Ba igreja. Ba kona-ba be. Mas ne'e lori ho projetu. Igreja nian katak sira, sin, sira hetan ema tama ba iha protestante. Sin. Mak ida-ne'e? Sin. So ita-boot la ba ko'alia kona-ba problema be insestu ka ne'e sira-ne'e iha Austrália ida? La ko'alia kona-ba mós ida-ne'e, bagian hotu ida-ne'e, primeiru ha'u ko'alia kona-ba ha'u-nia moris, sin, sin, tanba ha'u-nia vida, vida seksuál. Hotu tiha, depois sira ko'alia kona-ba direitu, ita feto mós iha direitu ba atu bele forsa an, atu bele, ne'e. Depois, hanesan sira hatudu formasaun, husi hahú, oinsá hahú husi primeiru Casa Vida hahú to'o Casa Vida ikus. Hanesan, sira hanesan foti lori ha'u ba ne'ebá ne'e, se quer dizer katak ha'u hanesan labarik ida ne'ebé reprezentante husi Casa Vida nian. Ezemplu. Ezemplu husi Casa Vida nian. Além de berhasil, sin, susesu, sin, ita-boot ultrapasa ita-boot problema, ita-boot mós konsege sai ona membrus protestante. Sin. Hanesan ne'e? Sin. Oke. Hanesan, agora, se ha'u ba ne'ebá, sira ami ko'alia, ami hanesan hetan rezultadu osan iha 48 mil. Australiano. Mil dólar. Yeah. Mil dólar, hanesan ne'e. Agora harii Casa Vida prontu. Uma domin. Oke. Uma domin kan primeiru ne'ebé hanesan hahú fondasi. Fondasi ne'e kan seidauk kompletu. Komu ha'u ba Austrália, komu ha'u ko'alia kona-ba ha'u-nia moris, sin, ko'alia kona-ba ha'u-nia istória, hanesan ko'alia kona-ba direitus feto nian, depois ko'alia kona-ba Casa Vida nian lala'ok ka la'o hanesan ne'ebé. Entaun, hanesan, ha'u sei hanesan menina sei ezemplu di'ak, sin, ba, sin, labarik sira seluk no mós ba ema seluk para hodi ema seluk iha merasa rasa kasihan para hodi forsa. Forsa. Oke, sá mensajen mak ita hakarak fó ba ita-nia feto-maun sira ne'ebé mak agora iha Casa Vida? Liuliu prosesu sira-nian ne'ebé ke sira kria atu bele mós halo alterasaun, muda sira-nia relijiaun, husi katólika ba protestante. Sá mensajen, se ita hakarak halo mudansa ruma, mensajen, sá mensajen mak ita hakarak fó ba sira? Oke, ha'u sei ha'u-nia mensajen rasik, ha'u hakarak hato'o ba ha'u-nia kolega sira Casa Vida katak, ne'e, ita ho problema, ita sente katak ita iha problema, ita iha sá, liuhusi problema mak ita atu ba Casa Vida, hodi Casa Vida hodi proteje ita, hodi atu tau ita fatin ne'ebé di'ak para ema labele, ita-nia família, ita-nia problema bele rezolve. Maibé labele muda ita-nia relijiaun. Katak ita mai husi katólika, ita tenke ser katólika. Mezmu ita la ho ha'u-nia mensajen ba ha'u-nia kolega sira, feto maluk sira katak, fiar metin nafatin ó-nia relijiaun, keta muda ó-nia relijiaun. Agora ita-boot rasik fila fali ba katólika, oinsá? Agora, ha'u husu ha'u-nia mãe, ha'u-nia pai, nia hakarak ha'u tenke ser fila fali ba katólika. Ita rasik? Sin, ha'u rasik agora hakarak atu fila, koko atu fila fali, koko atu bá fali iha katólika. Oke. Agora família sira, tanba ha'u seidauk, ha'u ko'alia, ha'u seidauk halo primeira komuñaun, ha'u seidauk halo krizma. Entaun ha'u-nia pai, ha'u-nia mãe, quer dizer katak fó fali sei mula, bá fali doutrina, bá para halo, bele halo primeira komuñaun, bele halo krizma. No mós agora ha'u-nia oan agora, iha dezembru, fulan dezembru agora nia sarani iha katólika. Ih, oke. Sin. So, ida-ne'e mak ita-boot mensajen. Sin. Oke, obrigadu pela informasaun, entaun, oke?